Mbala tsara antsika jiaby zay magnenty agny. Hoanao zay mahita vidéo ty, angatagny anao zegny mba andrasa amin'ny namagna zegny ny tsy nahita. Satria information important be zegny raha andivolagnitsika eto. Tsy rinona zegny fa niany le 11 mai ty zegny hoe andra farany mety kasihagna sy agnantsovagna na kahigna ireo razagna sakalava zegny havy nosy lava reo. Ataoko amin'ny volagna hafa koa. Niany ty le 11 mai tineny ty zegny hoe andra zegny farany afahagna mikaiky fanjakagna avy nosy lava. Raha ohatra amin'ny fotoagna anao nahita vidéo ty, tineny anao nahita izy na talata, mbala managna fotoagna zegny anao angolonkolonanao sarandrandreo ataonao mikoegny ery mandra pisokafany varavarana zay vinivinaigny ho agny amin'ny le 20 juin ny fanjava avy ery zegny. Ampodiko magnore ho any antsika jiaby, ho anareo zegny saha miloloha razagna fanjakagna baka antandrefa mampandregny amitsika jiaby andra tineny niany ty andra farany mety kahigna satria après tineny talata efa mahe hely zegny fanjava efa tsy mety agnantsovagna reo ho anareo zegny mbala mieritreritra hoe mbala hagnano lamalama ny famodiagna varavara. Fa araka an'izegny fomba fatao mahazatra ndraiky amin'ny iveloman'ny fanjava zegny agny zegny izy mifody tanteraka. Dikan'izegny manomboko tineny niany ty zegny kiany talata efa tsy mety mikaiky roa eky zegny anareo fa mihambigny fisokafany varavarana agny amin'ny le 20 juin zay vinivinaigny amin'ny le 20 juin satria malatsiatsika ino raha mety misy aleko sagnatria. Zegny olo mahita vidéo ty miloloha razam-pagnito anao rasarasa amin'ny namagna zegny tsy naharegny agny mba ho heny be sy maro. Misy fotra antsika jiaby zegny manompo tsy very anjara.